twna sa e tiki thu, kabam tuang description guay tei zauc bu kang khou thu, ravkai lui e twna sa tuang. Hei kiu ancient babaihmei nunc khou na ni tiki Jerusalem tuang ravkai kummei zauc ru khou rammei tei, Mousi rui kasiamhloumei, phey kating thauloumei ravkai tei zauc di khou, mi kiu zauc bu khou ni mi kai kailung khou tagutna kathay pui kan khou nina, pikuan kum e twna sa tuang. Tabernacle tuang phey rui katingloumei ravkai hei, phey guay khou tei thingnui mang embroiders lou puni, baanchara mang nai puni, katiang guay khou tei rui khat tuang munpuang puanglou puni, tingthaylou puni, kailung khou tei thingbang daihmei mang kumna, thingbang daihmei kumna thaumai tiang hei katiang dai nganv thaulouna, kachi kachi charuk palana mazai kummei tei le kachi chanei naimei thingbang kumna thaumai tiang tei kailung tei window mana kating zing khim twlou timei thu, mi mai tei rui daanc ganv tan tan bammei twna sa tuang. Kum tina ancient Near East tuang scholar nunc rui samei Eden pikuan hei ravkai kum e, ravkai khou hei tagut e tui tini pikuan kum e. Kanei hei luinamei tuang mpeyna nai the katuang description hei zauc kan khou. Kum tina kaniw rui taw sa bammei tabui bo tiki Eden pikuan was the first temple. Eden pikuan hei ravkai reyliangmei, Ravguangc kamei kahak rui kasiamhloumei ravkai kan the. Mei twn tei Eve le Adam kanei Ravguangc kaniw kariu rap rap khang, sauriu rap rap khang, Ravguangc ta maansei nunc rui sauriu ni tei tabui ta nin tha. Ravkai khou guangna kata sauriu tuang the, kata kachu tuang the, kakhou kalum kuang the, paap kuaklou khang nei tuang the, kakhang kat khang tiipat khang ravkai khou ti guang tuang the. Mi tei kumna Eden pikuan khou Ravguangc le maansei kariu lana, sauriu lana bam bi bam tina, mpeyna nai di sa bam khou tiki kumlou di khou kum galou du lana, mi ravkai tei Eden pikuan khou rui bammei tin taw thu, ravkai, tabernacle, Jerusalem tuang ravkai khou guan pat dat the. Eden pikuan khou Eve le Adam kanei ta loumei pri sa bammei kum bo tiki, Eve le Adam kanei hei maansei the tiki, kanei the tabui kau a, in our likeness, aniu lwnluimei khou khatni aniu maengc khou damc di kho twna damc lana Eden pikuan khou ravkai luimei twna lou kan tuang. Hindumei ravkai khou ta ti tabui nai puni, kakhan zauc, ravmaengc nai pun the. Ravkai khou tu ravmaengc nai pi riak the. Mi nunc tuang ravkai, ancient Near East mei nunc tuang, Babylonmei tuang ravkai, Egyptmei tuang ravkai, khat khat rammei tuang ravkai khou ti zauc e tu thei, kachak rui kasiamhmei, rammei ti lupa rui kasiamhmei, twmei ti taw rui kasiamhmei, thingbut rui kasiamhmei, ravmaengc dungclou bam gay puni na. Nchumhmei kalingmei tuang Ravguangc tuang ravkai khou thu, kalung nuh makmei thingdang hamh e, kalung nuh makmei kachak dum hamh e. Kaphay kabaanc naimei, kalat sa kalu swan naimei, kuaklou ngammei, nzianlou ngammei, kapmei daeng khou dungc key lana kap cham nuhmei, Ravguangc lwnluina damcloumei maansei na ti hei Ravguangc maengc khang, Ravguangc tuang ravkai kamei rui kasiamh thauloumei Eden pikuan khou kata hei ravmaengc swna, Ravguangc tuang representative swna, Ravguangc khin swna khou twn ti bam thu de tw maansei na ti Ravguangc rui damclou na, tii bamlou na. Mei khou Eve le Adam kanei paap kai khou rui na, mi Ravguangc khin swna aka aniumei kandih khou bam nimei tuang Ravguangc maengc swna, ravkai khou aniu bam nimei tuang thau hei, mi tuang responsibility hei sw mbaanv kan the. Kandih kapwm ti hei, lungcbin guna, laabin guna, kabam kathuicna khou lungcking lungckiu patna kandih lungclik thu de twna samei hei, Ravguangc khin swmei, Ravguangc lwn phungmei, Ravguangc maengc, image of God hei kabam kathuicna khou lungclik patna kandih kun kuay kaguay hei nthanpui bam ravkai, mphuammei gut makmei, nrui gut makmei bam tii mbai pat khang Poubauhmei rui aniu khang mandate ti twna maansei na khou mei khou lungc suai ra, Seitaan na nsin lungc patlou tuang thena. Seitaan sa ti tin sa suaimei puni tiki ta khou, paap na nunc sin, Ravguangc ta rebel swmei sin, Ravguangc ta athungmei sin, nkhuaymei swmei sin, agay akhiammei sin, asut nkhiammei sin, swluai swtiat nkhiammei sin, corruption sw khiammei sin, dai akhiammei sin, gaeng swmei sin, howtumei sin, ramh khang ramh lu swmei sin, saramei sin. Kandih khou Ravguangc lun phungmei lungc padik parap ki pa phungmei sin lungc padik parap tuang the kandih pi nam ha. Gaymei kandih am khe lau thuan kalim sam tini, How are you? I'm fine, thank you. Apammei pu rui na, kummei church ta niw ta dam khe, bye bye. Bak ro bammei, mikdui kai bammei, mak bammei, ryanra ryanriu bammei nunc khang huayney kari lana, baanv suk lana, mikdui kai kari lana, khang ga kari lana bammei church khou kai tu ku ta kan hen ta kaimei tan sum thina. Kandih hei gayri si pi tuang kandih sw makna, gay ku pi phaan khang si kaina, nrum khit, nrum khit. Theikum ram agay khang sw, seikum ram agay si kai. Neih khat khat tuang ram kapna khang sw, seidau kan ram kapna rui si. Neih khat khat tuang corruption khang sw, seidau kan tuang corruption ram si. Tingkum panguh hu thangc tei za gut nimei, council za sw nimei, lupa lak ruh tiu tu bammei sei lak sui nai. RIMS khou nurse lak khang chadi bam ding the. Aram apply swmei nai ni. Akai tuang circle khou ni exam thamei khat nai tina. Lak tamruhna panguh tiu twn sana. Tingkum ruhna panguh hu thangc, council za sw nimei khang lupa lak rek sinai, lupa sing rek sinai na nai bam tuang. Tau thu lak ruhna tachat nai thina. Thaymei de ai thu. Chu tarei talai layna sa bam pala re. Katimei tei thu hope mak khe na. Si kai khit, si kai khit, si kai khit bammei kandih the, kalimei lungc bammei kandih hei ni. Heikum bampui bam khou hei Ravguangc rui na damc than damei, new creation in Christ, Khrista khou damc than damei than than, Genesis program hei, humanly speaking, aniu tuang perspective khou rui sana fail sw tina. Eden pikuan tuang program hei fail sw tina. Khrista tuang pikuan sw dat khou, Khrista tuang program sw dat tuang the. Ravguangc lun luimei nunc rui na Ravguangc tuang siamruai swna kandih lungclik pana, Ravguangc tuang image, Ravguangc lun phungmei, meic gaymei, nzian thaymei, kuaklou nimei kandih ta kasiamh nimei pang e, kandih lungclik pang tu tho twloumei Eden pikuan tuang program hei fail sw tina. Ravguangc rui damclou lana kalun luimei nunc tei Eden pikuan khou lou themei tei nuh mak khe na, ntau thu thow puni Khrista khou bammei tei Khrista khou loumei tuang pri Poubauhmei program kathan aniu khang swna sw thau lu tuang thina. Ravguangc lungh pi bam hei ntau thu pikuan khou tei hamh the, Jerusalem ravkai khou tei hamh the. Jerusalem ravkai tei baituai pun the, baituai pun the, baituai pun the, Isaiah rui sa thina. Israel guay lwm mak khe. Ravguangc damhmei, Ravguangc bam bi bam khou akumhna Rav ta thay makmei nunc rui kumna guang baituai bam ngam nina sw ne. Karavkai ta guangna baituai bam khou Ravguangc kiu kumna rey reyna dungc bam pana sw ne. Kalat lamei Isaiah ta khou, Jeremiah guang da the. Babylonmei guang Nebuchadnezzar rui guang baituai bam the, kazanc taanna sa tina. Ravguangc bam de. Kakai ta Ravguangc rui gak kan tuang de. Ezekiel khou Ravguangc rui lialou thena. Jerusalem tuang thanliangmei ravkai, ravkai ka most holy bam khou tei Ravguangc bam, Ravguangc tuang bam thena kaniw kakhanhna bammei tei Ezekiel tuang vision khou how di tu. Ravguangc hymdaihmei mi khou tei ruina sam thau thena. Cherubim kanei ruina phungc lana sam thau the. Kahumei ka khou tei pat the. Mi khou tei rui saengmun thangc gate thangc pat the. Neih pat thangc, kaizaeng thangmei tuang wall tuang gate thangc tei pat tow kan the, Ravguangc tuang hymdaihmei gaanhmei ha sam pat lana. Mi khou tei rui thauna Olive ching but thangc sam patna tak kan the. Ravguangc bam dat mak khe, Jerusalem ravkai karaeng di the. Babylonmei patna baituai, patna baituai chang di the. Israelmei guay kalanc guang tei the, ravkai sw thau tei the, Ravguangc guang dat mak khe. Ravguangc bamlou dat mak khe. Kanakmei tang. John chapter 1 tuang verse 14. Latkaeng nai bam khwan e, latkaeng tei Ravguangc lana nai bam khwan e. Pa sam ti tei tamei ti tu. Thau rey khou, in the beginning, Genesis chapter 1, John chapter 1. Hei Bible hymei nunc ni pang pang na hy bam tuang tina. Akaliam hei biblical theology luan khou mi latkaeng hei tabui thangc rui kahow tuang thana kaina khut tang lana ntaw Paul rui na thow puni Khrista khou bammei ti kamei tei damc than damei ti the mi latkaeng akum khang mi tuang vocabulary hei kamei kapa bam tuang. Akaliam mi latkaeng nai reymei thu Genesis chapter 1 thangc ni thena kaina khut bammei kumna hei biblical theology khou kum sw tuang the a. Mei latkaeng hei, mei tuang concept hei dammei pary hei tabui thangc rui kahow tuang ta Genesis 1 thangc rui kai khut lana, Eden pikuan pana khut lana, tabernacle khou pat dat lana, ravkai khou gut dat lana, kalimmei sui bam hei kumna mathang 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 Bible tuang history guay khou e tabui twn twn tei mi tuang concept hei nai bamna phu gutna bam hei. Heikumna kathai tuang de biblical theology sa bam hei. Heikumna phu gut puki. Latkaeng, thau rey khou latkaeng nai bam khwan e, thau rey khou mei ni Genesis thangc kai dam uay twna. Mi latkaeng kiu Ravguangc lana bam khwan e, kamei kiu Ravguangc khwan e. Verse 14 khou latkaeng kiu maansei na chaguan guangna aniu pang khou lungclou the. Dola nai ai pa khou chaeng saeng na ni, arana gari thau lun dungc bammei lecture king na para tuang the. Scholar khat rui sa e, Ravguangc lungmei twna samei, ravkai temple language tei twna sa tuangmei rui na. Ravguangc lungmei, God, and the Word became flesh and dwelt among us. Akaliammei pang khou lungclou the twna samei ha. Ravguangc lungmei bam thu tabui, ravkai khou temple language, ravkai tuang latkaeng za thina mi ha. Aniu pang khou guang lung hei kiu Greekmei lak khou pal tiki. Latkaeng kari maansei chaguan guang lana aniu pang khou Shekinah kamei rui na guangna lungclou the. Shekinah twmei latkaeng khou biblical theology di thina tabui thangc rui guang tuang thana sui kai de tiki. Israelmei nunc tuang tabernacle tazik ram khou Mosi rui ntung thau the. Inauguration sw pi nungc tei ravkai kasiam thau nungc tei. Kaima thangc ravcha bam khou khouringh guay ta ready swlou the, thinglou ngam the, mei towlou riu tw tuang. Ravguangc rui tingkauh thangc rui mei tii kei the. Kau thau the karana. Kumei mei khou tei rui tingpuk thangc muang tiang kumna ku kan the. Mei muang tiang tei rui form sw palana satin kumna. Canopy, English mei la sana. Lam palana mei khou tei rui na kaniw bam bammei bam guay tei sungliam the. Niw twmei mei khou khou tei rui katiang kai datmei tei rui na nthanliangmei bam kalung khou. Tingkum khou tingku gut guatna ni bi bam khamthing phey lung thangc tei. Zauzian bam khang e na kasak rui swloumei bam nai, mi bam kaanv khou kiu mei tiang swna. Mei le muang tiang rui zaylouna tw bammei tei. Zing khou e tu ti, mei muang bu satin kum bammei tei rui gaanv kei the. Electric kage mak khe. Kalan chaeng le the, nei tan the, tazik ram thing bang ram bang makmei bam khou. Mei muang bu tei rui nei lim tina kaniw e bam the. Mei muang bu kiu kaniw ru kum bam bam sa ni kaniw bam the. Mi muang bu hei thaulouna, mei muang tiang satin kum hei. Sam thauna tingpuk biang kau ku kan the, tu ti o tat thu tu tuang di the twna. Ravkai hei ravkai dat pun the, katiam thau dat pun the, kaniw guay tei kakai kakai pua katiamna tat dat pun the. Mei muang bu rui zayloulou bi biang tei kaniw rui kumna tat tat talna, mei kiu guang ding dat rap tu kan the ti twn tei, ding bammei bang khou tei ravkai ntung thau dat pun the ra. Heikumna kaniw tat bam tuang the. Ravguangc tuang presence, Ravguangc bammei tuang lulung e, heikumna tat bam khwan tuang the. Mei latkaeng tei John rui na chapter 1 verse 14, Jisu lungcguang pui lam sa dat rap tiki, Israelmei tuang ravkai khou rui na, Ravguangc tuang hymdaihmei, Shekinah glory ntawmei muang tiang ta tei Hebrewmei lak khou Shekinah, Shekinah tuang kau thena. Sumna na glory hymdaihmei twmei latkaeng thu latkaeng baihmei nai de. Greek lat khou doxa tu e. Hebrewmei lak rui kavod tu tuang. Tiki ntawmei muang tiang Ravguangc hymdaihmei kariu ganvna zing e ti, tiganv ganv e ti nei lim sw tu bammei muang tiang Ravguangc tuang presence ta tei tu Shekinah, Shekinah twna kau tuang. Mei latkaeng khou John rui na Jisu guang lungcna aniu pang khou guang bamlou the twna sa dat ni khou, thauna mei latkaeng tei sinsw dat ra. Mei Old Testament tuang concept, mei tuang idea nai bammei kaliammei khang thu, biblical theology luan khou kakhan bammei kaliam khou thu, tabernacle pi khou muang tiang rui zaylou bammei latkaeng tei Poubauhmei ngalanc guang dat tuang ti ke. Babylonmei guang sw zan twmei aniu ravkai khou Poubauhmei bam tiki, mi Poubauhmei tei Ezekiel tuang vision khou takan the tw bammei, olive zingbulh khou rui samku takanmei tuang Ravguangc tuang hymdaihmei kiu phungc lana Poubauhmei ngalanc guang dat tiki. Tiki ravkai khou guang dat mak khe kamei hei maansei swna lungc guang thina. Poubauhmei kiu theilouna takan the. Paul ruina Ephesi chapter 3, verse 18, 19, 23 phau pa kai tu tha. Ntaw thu phuamling khou, church khou, lwmloumei nunc khou, thow puni Khrista khou bammei tu ti kamei tei damc than datmei di the twmei nunc tuang panty khou tei Poubauhmei Bumaengh lungclouna kaniw tei ntaw thu damc than dat ti thina, Eve le Adam kanei ta Ravguangc tuang lulung khou kamaeng khou damcloumei ti kumna ntaw thu kathanmei lulung khou kathanmei Ravguangc maengc khou, Khrista lun luimei khou, Ravguangc Nac Mpouh lun luimei khou lungc guang dat khang akaliammei ti Khrista khou damclou dat the. Mi zaeng khou ruina, lwmloumei kathuic ruina, ai thu Khrista khou bammei di the, lwmmei khou Khrista khang apanty surrender louna, atuang decision laa lana, sa bammei Ravguangc Nac Mpouh e, ai theihmei de, mei kum ta nimei de, kamei theiclou the, ringcthau dat the, tingkauh ta kan the, ata lang guang dat puni, mei guay hei nchumh pui zaeng khou rui ai kakhang apanty tii the, kamei aguang di the. Ai thu katuang di the tw bammei aniu tuang panty hei, ntaw thu Ravguangc lun phungmei, Ravguangc tuang image, ravkai lungc khou ravmaengc tei ta thingdanglou bammei phaan khang, aniu hei Ravguangc lun phungcna, kalung nuhmei, latsa nuhmei, kuaklou nuhmei, nzianlou nuhmei, tiipatlou nuhmei, nkhavlou nuhmei, nduanglou nuhmei, puatrit phungc chamlou nuhmei, aniu pang hei ruina Ravguangc lulung phungcna, Ravguangc maengc swna, Ravguangc khin swna tat bam dat nina the samei Paul tuang concept tina. Pakei khou ni aning ningna sa bam twmei, 17 khou sa the, thow puni Khrista khou bammei tu thei, kamei tii damc than datmei di the, karanv guay tei takan the, zauclo, ramh guay, meic tina mak khe, ramh guay kathan di the. Verse 18 khou, tiki ramh guay hei Ravguangc paan rui de, kamei ruina Khrista paan rui kakhou aniu ta tii kariulou dat tuang de, ntamv ta kanmei tei zay kariulou dat tuang de. Ning ruang la khou chaguat swlouna twna pa pun the. Kumna, mbaanv kandih tei hei Ravguangc khou phungc guangmei tuang taanv hei, reconciliation tuang ministry hei aniu khou kamei rui nsinlou the. Sorry. Mi kiu thu, Ravguangc hei Khrista khou mbaanv kandih ta kaniw kakhou laguang dat khang, kaniw tuang khuay guay tei chaklou dat makna, kuaklou lana, mbaanv kandih tei hei kakhou zay guang dat khang, chaguat sw dat khang, Ravguangc kauc bam e. Ravguangc thow tuang through khou kauc bam bo? Tingkauh thangc rui khwan ranvna kauc kei bo, trumpet muan kei bo, kum dat mak khe. Verse 20. Kalam kiu thu, akailiammei hei ambassadors for Christ. Khrista khin swna, Genesis khou Eve le Adam kanei ta Ravguangc maengc khou, Ravguangc khin swna, Ravguangc lun khou Eden pikuan ravkai kummei twn tei bamna kathow taanc du khang, kandih kapwm hei Ravguangc lwnluimei nsin lungcking pana lungc padik palou du khang twmei tuang thau tei kumna, nsei hei Khrista lwnluimei tiswlou kanmei akailiammei ti hei Khrista lwnluimei nsin tii pat nuh khang, mbaanv kandih ti hei aniu Poubauhmei pam khou zay guang nuh khang, nduang guang dat nuh khang, reconcile sw dat khang tw sa bammei la kang ha, kakhou phungc guang dat khang, mei tuang ministry hei aniu khou nsinlouna Ravguangc rui mbaanvmei guay ta kakhou zay guang dat khang kaw bam e. Kum ta tabui tuang through rui kaw bo? Akailiammei ti kamaan, kamaengc swna, kakhin swna, kaphaan swna ndiulou lana tat the. Hei zaeng khou ruina, Ravguangc paan rui mbaanv kandihmei guay ta zaengsw zaenghuayna Ravguangc khou guang tho, Ravguangc khou guang tho ta aniu kaw bam tuang the. Kaganv peyna khou, huayneymei ganv peyna khou, Ravguangc le, meic kai khang ting khalou tio, nzianlou tio, bam duanglou tio, kumlou tio, kumlou tio. Aniu huayney e. Huayney bam nina the. Ki gaydau thu, Ravguangc rui kum sa bam khang kazi, akhin khang, aphaan khang, athow khou nang tat bam khang, nang ta ai ndiulou tuang the. Meic kai khang tei suaihiamlou tio, nang khou khou naimei ti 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 thu Ravguangc rui sa bam khwan. Ravguangc baanc the kaliammei. Ravguangc tan the aniu, Ravguangc muang the. Mbaanv kandih ti hei Ravguangc khou zay guang khang, aniu khat le khat ta kasiamh karina na Khrista tuang pumc tidai thau khang, mi pumc hei tu thei akaliammei Khristian sw tang kanmei lang hei, Ravguangc khou nthuk kei lana, daic ku lana, bumaengh panty khou padik ku bam khang twmei pang khou nina, mi tuang Ravguangc tuang Khrista tuang pumc tuang member hei, bricks tau hei lou ku gay khit khit bumaengh khwang guang lana sw bam khang, Ravguangc rui aniu ta thaulou tuang thena. Aniu hei kaganv mpeyna khou mystic swna, meic rammei lat sa tina the. Ravguangc le, tan duanglou o, bam duanglou o, lamluailou o twna aniu hei naimei ha. Ravguangc rui na, mik rui how mak sina, ramh khat sina, aniu pang khou pingmei nrauhmei makna bam zu zwna Ravguangc bam luailoumei kiu, aniu khang feel sw khang, mystical swmei tuang feeling biak khang ta, wakhan biang ti swlou pw khang kumna aniu peypeyna kakhan ra rap the si. Mipu kai ti tei tan duanglou tio, mipu kai ti tei lamluailou tio, mipu kai ti tei zauc nzianlou tio. Aniu Ravguangc khou huayney bammei ha. Ai rui zauc nzianlou nimei thu, nang ta piuna zauc nzian khang dui. Ai rui nang ta akhin swna thaulou tuang the. Nang rui mi kai khou ti tat lana bam duanglou ni dui. Ravguangc rui sa daw ni tuang. Poubauhmei kai lana mi kai daeng ti dungc duang bam tum khe. Katuang presence nai de. Kamei rui swmloumei nai pun de. Tabui nai pun de. Mystical swmei biang tei aniu kakhan gay the. Physical swna, ai rui tanna swmlou, Poubauhmei kata kai ta swmlou khang akhou pumtan tiilou, idea tiilou, kakai daeng kha pat dungclou ra pan the ai hei. Meic kai khang tei tiilou nuh khang, swlou nuh khang, akhang kadaw chamei tiu, syandui phu tow gaymei tiu, ntaanv gaymei tiu, nei la nei pat pui nunc kiu, taanv pat pui nunc kiu, tiilou ti khang, akaliammei sw ni pi thau. Sw makna. Mysterious swna, miraculous swna Ravguangc rui na ramh khat thiak kha khou tingkauh thangc rui bun kai tuang ni, kai thowloumei khuay tow tuang ni tu khang kum punimei khang kumna aniu hei kakhat lana huayney rap, rap, rap. Ramh the. Charynmei thiak khou Ravguangc rui ningkhalou pun de tiki. Gaymei khou thu. Khrista pumc kasiamh thau nimei, Khrista tuang pumc tidai pat nimei, mi tuang thau, mi tuang taanv hei Poubauhmei rui, nang kaliammei taanv khang nangniw khou ai kaipat tiilou the, pumtan tiilou the, tinailou the. Nangniw akhin swna taanc tat ni tuang di the. Damcthan damei tuang thau, damcthan damei tuang lulung hei nang kaliammei khou tiilou tuang the. Mbaanv kandih tu tingmik pum tuang si kai khit, si kai khit, si kai khitna bammei kandih ti healing tisw da khang, tigay ku da khang, develop tisw thau da khang, gaypui bam ti mbai pat da khang, nchumhzihmei rui na ngam gutpui bam sw da khang, zingmei rui ngam gut ni kum bam khou gaanvmei rui ngam gutpui bam sw da khang, phuamling Khrista tuang lwn phungmei damcthan damei akaliammei pang rui na mi taanv hei taanv ni the. Mi thau hei Poubauhmei rui aniu khou tiilou tuang the. Mbaanv kandih ta reform sw da khang, transform sw da khang, tii kalai, tii kathanc guang da khang, baanchara ndiu kaina taanc khou tu ti, Poubauhmei taanc nuh khwang de. Kathiak baihmei swna taanc khou ti Poubauhmei taanc nuh bam khwang de. Kummei ki Ravguangc hei katuang method thu bai rap thina. Akailiammei kum ti hei, kummei ti hei. Kandih khou nchumhzihmei tinai guang khang salai khou ti AK-47 si lana, mi ti tank la pat lana, rocket bomb sw lana, tabui sw lana, salai guangmei ti Poubauhmei sw mak ge. Mbaanv kandih ti Ravguangc biak thangc zay guang dat khang Ravguangc rui thau patmei thau thau ta thau pat bo. Blessed are the poor, lungcsimei nunc. Are the meek, liu kai bammei nunc. Blessed are the broken hearted, lungning bakna bammei nunc. Mikdui kaina khiu nsang khou khubut khou Ravguangc tuang pumtan nei bammei nunc. Mbaanv kandih rui mpangmei thi ta, ramh sw nuh makmei thi ta na, kasing chak makmei kailiammei rui tat pat lana kandih ti hei nkhana, kandih ti tina transform sw lana, tii kalai lana, tii lunglai lana kandih hei gaypui bam kasiam e. Pandemic hei ni seidaw kailiammei tu souriu rey ding the. Jisu theiclou tangna ringcthau datpui tang tingkum 300 tu gay bam datmei ta khou, la sa bammei Ancient Near East mei tuang area guay ta pandemic ranmei guang twna mei mpeyna thei khwan nina. Heikummei ganv khou tei lungc gay chingkhiumei guay hei kakhang kakhang bam nuh nuh bi bam khou katiamhna ta kan the. Rihmei nunc tei kakhang kakhang ta kan the. Pu sinmei nunc tei kakhang kakhang ta ngam kan the. Kakai kai khun khunmei nunc sini now thau ti ta zauc silou damna ganlou duna tat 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 tat. Kum kai bu khou Khristianmei talei namei nunc tw ruina, talana kaniw ganlou du bammei maansei guay tei khwam kaduai lana kaniw siam ruai sw the. Purang ti the. Duilum banlou the, titu tizanglou the, tabui swlou the. Kakai khun khunmei guay rui si ganlouna ta kanmei nunc tei tei kakai khunmei hamh makmei damc than tamei maansei nunc, Khristianmei nunc, talei namei nunc tw rui talana siam ruai sw lana kum bam khou Khristianmei nunc ganv saeng ni thei kan muay the. Pandemic khou doctor, nurse ganv saeng thei kan tei kumna. Kummei ki, mi pandemic hei tingsaeng zaeng tuang hamhmei Ravguangc rui healing tii guanglou twna gay pat dat pi nungc thu, kakai maansei now kai tina ganlouna pak ta kanmei nunc guay ta thei bam kan tan di, nrum bam kan di, si tu bam kan tan di thena ngalanc guang da ra ba khou Khristianmei nunc rui siam ruai swlouna gay pat dana bam rap ni. Angak tuang the kandih ha. Mbaanv kandih kapwm rui arey lana mi kummei tuang layna hei kaniw khou guanglou mak khang pak duak khang pak khiam ta kakai khun khunmei guay se pak ta khou nang kai liam rui kum e twna kandihmei tuang siam ruai swlouna sw bam tuang. Tabui thangc rui kummei tuang pumtan laa tow tuang. Tabui thangc rui kummei tuang motivation laa tow tuang. How come you live here to heal the world? Mi mbaanv kandih khang e, swnuhna thei punina pandemic nowna mei kandih khou healing phungc guang khang nang kaliammei nangniw panty thei nza makna, thei ping makna, thei nrau makna siam ruai swna tan ta mak khe tabui kummei tuang tha. Khrista tuang gaychamv di lana meic mpeyna lunghlaic pat kanmei tuang pary history khou nai tuang the. Khamhmei swna aniu tuang reference nang tei kai zauc di khou. Ephesi chapter 4, verse 12. Nangniw khang kaipat swna apostle, prophets, evangelist, lauziu gaengmei nunc, chamloumei uza nunc tiiloumei thu, nthanmei nunc, lwmlou bammei nunc, karing bam nai kanmei nunc, Khrista khou gut bam kanmei nunc tei, mei nunc ta tei tii nthuihlou khang, mei nunc ta kiu tii nthuihlou khou church member ti hei tii nthuihlou pwkhan khou, kaniw tei rui tat lana Khrista tuang pumc ti hei siamruai sw khang member nunc rui taanv ta nimei tuang lat bam ti, taw ra bammei kumna, Khrista khou damc than damei the tw bammei kailiam rui khat khat tuang siamruai sw lana kandih tigay nimei tuang taanv ta nganv sa tuang the taw sa bammei. Mi taanv kiu taanv di khang ruina leadership ruina pumtan tii puni, huayney nkhavlou puni, nchamlou puni, dinclou puni, chaengzaylou puni, decision la nduanglou puni na, ki taanv pat nimei thu akailiammei publicmei nunc rui taanv ni dina mi taanv na Khrista khou, Khrista khin swna aniu taanv tat nimei nunc thina. Mi kiu, aniu guay hei lwmmei khou akhatna sw guang mak sa, Ravguangc Nac Mpouh ta thaymei khou aniu hei nchamh guang khang, meic kathuic hei nthuihmei maansei swna, Khrista tuang nthuihmei hiangrian saeng tei mi dat tei ku tang khang tang mak san. Hei kum pun the. Kum pwkhou aniu guay hei alau nunc kumna doctrine tuang puan kazat kazat ruina hunc guang bam rui thui pat pat thui gu guna bam mak khang, maansei muang heimei ruina kazat kazat sa lana aniu ta zay mbiang mak khang, nkuaymei lanmei tuang lulung tw rui aniu ta, mi kummei tuang saupay tw rui aniu ta kap kabiu mak khang tiki, nchumhmei lat hei nzianna sa lana, aniu ramhlam kathuicna khou kapy swmei Khrista khou aniu nchamna dai thau, tii dai thau khang sw khang the. Kum pwkhou kakhou tei pumc tuang nanu kaguay hei join sw chuyna, connect sw chuyna bam pi paan khou ruina, mi zeiriang thuriang guay tw ruina katuang pumtan tei supply sw chuyna swlou tibi zaeng khou ruina, meic kathuic katuang katuang part tei taanv chamna taanv ku pwkan khou hei Khrista tuang pumc sw bammei ti hei nzianmei khou tii mbu kulouna tii dai thaulouna kaisaeng kaidai sw pat khang the. Khrista tuang pumc tii dai thau khang, Ganv khat ta zauc dam mak khe, ata zauc ni the, nang ta zauc ni the, nang rana, ai tabui sw ni cho, ai tabui taanv ni cho, ai tabui tiipat ni cho, ai tabui lat salou ni cho, ai tabui lu swanlou ni cho, tabui ravsuai suailou ni cho twmei, aniu meic kathuicna sw khang. Ravguangc rui na aniu ta ringh bam tiilouna guloumei tuang purpose hei the. Ringc rap tu khang na de tui di thu, thei rap khou tingkauh ta rap tu khang na gulou tuang de tui di thu, lwmlou rap pui nungc tw rui Poubauhmei laa kan tuang the. Mi kummei mbaanv ryanra na rumei kandih khou lou bam du bam tu mak khe. Tiki gulou lana mi kandih khou aniu ta tiilou bammei thu tabui khang sw Khrista khin swna kaliammei mi kandih ti hei Khrista baanc khou laa gutlou khang karam lana, aniu Khrista ta thaymei, Khrista lwn phunghmei kumhmei tiking patna bumaengh nac puanc padik patlou khang, Eve le Adam kanei ta king pat tho, kandih laa gut tho, meic gay pat tho, lung gay pat tho, nac puanc gay tho twmei di kumna aniu bumaengh nac puanc gayna kasiamh lana Khrista pumc tidai laa khang mi lammei nthukmei nai pi zaeng khou rui Poubauhmei aniu ta lou duh pi tuang the. Mi taanv hei taanc suina taanc luai guang pi nungc Poubauhmei rui aniu khang swandaihmei ti khang nina, aniu kakhan tang ngam dat makmei, sa tang ngam dat makmei tuang swan. Paul rui sa bam khou, ntaw ryanra bammei thu aniu Paul ram ryanra khat si thay tang twmei kaganv naina ra bam tei ra thang khang nai sei zing bang a. Tiki hei di ryanramei khaeng kamei Paul rui na sa tuang kaliam thu thay tang mak khe tu. Mi mbaanv khou ryanra bammei thu guang khou laa nimei tuang hymdaihmei tei lana kida khang khat si mak ge. Poubauhmei rui aniu khang reserve swlou bammei, chamdalou bammei, mi kumna matak khat lungc tho, mi dak khou taanc bammei tuang taanv khang tw rui ai swan tii puni ta Poubauhmei chamdaloumei thu aniu ning tang ngam dat makmei, kakhan tang ngam dat makmei, thay tang ngam makmei tuang swan Poubauhmei tii khang ready sw bam tuang the. Khrista pumc tidaihmei taanv khou nang taanv khang, ai taanv khang kaniamhmei he. Abam abam twn tei, akai akai twn tei, atuang atuang leikai twn tei, atuang atuang posting bam khou tei, atuang atuang office bam khou tei, akai lou gay khou tei, akai chaengluang khou tei, akai kaima khou tei, Poubauhmei taanv taanv khang, Ravguangc tuang guangcdic phungc guang khang, kalaihmei tinailou khang, ai lak khatna salou puni tu, luai pun the. Americameipu karapou kapi ki duak dumei army khou officers louna retire swmei nai. Vietnam ri khou bomb kasiamhna talou pu the. India khou guang mak the tui ta ai bomb kasiamh thayna salou gay mak khe de. Underground khou rui nimna bomb kasiamh khapung e tini salou gay mak khe de. Kakhu but kabiu bi zaeng rui kakhu but rou hei ntanlou lin bam nung the. Airport khou guard de kit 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 rap tini mi ntan but tu. Tan but de na. Luak thau lana operation swlou bi zam chin lana nse doctor rui ti mi nse ti lian lana airport khou tara bam nung the. Heipu anei hei tat kariu katup the. Hotel khou bam la kan khou three star hotel, five star hotel bam tow ting ting piang muay khat si mak na ni. Zi bedsheet guay tei istri tak ting tiaulou tuang di sina. Kakhup ting tiauloumei ti zim khin ditlou lana phey ram khat khat tei towlou ra. Tat dat nimei ganv khou kamei hei kazi tow dui ta dalou tat dat rap tu. Neih khat ai sa the kata, uncle, uncle, uncle ta kan, uncle, khou hei room service nai de, kaniw sw kani tuang de kum e cho. Kum ti kamei rui na, angam, listen. Nang bamlou kamei bam hei, nang guanglou pui bam hei, nang guang bakan khou souriumei tei khang suang, nai bam khwanmei tei khang suang tat dat ni bi ganv khou kasiamh chui hianlou duna tat ni ne. Nang bamlou pui bam hei, o, khui tu ni maansei khat thu bamlou ti buay twmei meic thay khang, maansei thay nuh khang swlou du o. Zi ntow rut nraulou duna phey kaduai kan tei, kabang khou siau kailou tuang ni, ramh khat swlou tuang ni, kadip thaulou dat mak e tui tei, khui tu ni guak kui kamei ram bamlou lou na ni. Si sw simei kum ram bamlou na ni, khui tu na ni, heikum puni na. Khui tu ni maansei akhat thu bamlou lou buay twmei thay khang ramh guayna tow than thiaklou du lana, biscuit kiak kiak tabui bui kai thau lum guay phiak than thiak. Meic bamlou makmei bam kumna, meic rui sinswlou kanloumei bam kumna, room service gu rap kan khou, o, khui tun bamloumeipu hei, meic gay hakmei maansei bamlou lou za ri de twmei ha, kakhan khang. When you go into a place, into a room, Leave the place better than you found it. Nang bamlou bi bam, nang gut tarualou bi bam hei, nang guangmei kan khou khang suang nang tat dat ni bi ganv khou gay hianna, nang guangmei kan khou gay si bammei tei khang suang si gay chuyna galou du lana tat dang karam o de. Mbaanv kandih khou aniu mata khatna lungcruan guang tuang tei lungcsaeng ni bi bam hamh e, ngin chaeng luan de. Tingkum phay khat lungc tangmei panty lungsingna lungclou ni bam de. Mata khatna lungcrualou nimei kandih hei, ai lungc guanglou bi zaeng khou rui, nang lungc guanglou bi zaeng khou rui, mi laikai khou tei nang bamlou bi zaeng khou, Lubanglong khou, Luilaeng ding zaeng khou, Subung one two khou, tawdai zaeng khou nang kai guang lungclou bi zaeng khou rui na mi kailuangc tei, mi bam tei gaymei pi bam swna, chuzaenghmei pi bam swna, khat le khat ta nzianmei khou mbu pi bam swna, gaanvmei bam duna, chaeng tinthanmei bam duna, kaikhunc ramlung guay tei tina standard naimei bam duna, agay agi pi khwan chu naumei kaina, chu raumei kaina, tumba zangbamei raumei kaina, agay tei suk kailou bi bam, talap huap kailou bi bam makmei na, how raumei na, sauriu pu tei zaurim hun hun pi maansei sauriu raumei lana, gaymei pi bam swna galou du khang, gaymei pi bam swna lungc bam khang, nang kai bam pi zaeng khou rui, nang kai guang lungclou bi bam khou rui, mi tuang leikai tei, mi kai kaikhunc tei, meicpui nunc mi kai khou tei nang mi guanglou bi zaeng khou rui, mi kai kaikhunc tei gaymei na lungc khang, nang tuang mission Ravguangc rui na tiilouna, gulouna, akai liam ti mi kandih khou patlou tuang the. Siran ranmei kandih swn thum patlou la rui tho. Nang ai mi kandih khou mata khatna lungcruan guangloumei paan khou rui, mi kandih hei chuzaenghmei khang, gaymei pi bam sw khang, suaihiam pi bam sw khang, healing laatow khang, mikdui kai bammei nunc khang zaeng thaekmei neihlamei laa kan khang, swtui swman maklangmei kai nsei tabui swlou ni chui tu bam khou thiu laa laa zu zuna lungc kan khang, zip kai thui mak bammei kai tei zip zu zuna zip kan khang, nang bam bi zaeng khou rui, nang nai bi zaeng khou rui, mi church tuang member hei nang sw kazauhlou bi paan khou rui na, ramh khat lam khou, ramh mak si ramh khat lam khou thu nang rui ngammei lungc khou tei gaymei pi bam, mbu ku pi bam, Khrista tuang pumc tisaeng tidai thaumei tuang lulung hei aniu lungc pat khang, Ravguangc khou pumtan neimei le kazauhna aniu karam bam khou, lungc bam khou, na mei guayna khou kariatlouna luai pin sw kan ni the. Satuan sari lamei nai thei, nzianlouna kuaklou kham khou thu.